ten okno otworzyć, jak będziemy nawracać. Kurwa. Kurwa. Chuj się dzieje. A dziaba to kurwa ładnie połamało, ja pierdolę. Tragedia. Ej, kurwa, no bez przesady. Kable, Ej, mieliśmy fuksach, żeby tak stanęli, żeby nie jechali dalej, kurwa. Bo patrzcie, co tu się stało, kurwa. Wyjebało wszystkie kable. Czekaj, ci jadą gdzieś, ja nie wiem jak tu teraz jechać, kurwa. Tam też drzewo. Poprzek drogi było. No jak tu kurwa wyjechać?